Сэ Къардэнхэ сащыщщ, си цӏэр Заурщ. Нобэ сыкъызэджэнур Бемырзэ Мухьэдин и Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэда адыгэхэм жыхуиӏэ усэ арщ. Ди шыпхъухэ, ди адэ-анэхэ, ди къуэшхэ. Щӏы фӏыцӏэр жэнэт пщӏащэ зыхуэхъун. Насыпыр лъэпкъ къабзагъэкӏэ ягуэштэм, щымыӏэт хьэрхуэрэгъу фэ къыфхуэхъун. Фи лӏыгъэкӏэ фэ псоми фраплъапӏэт, фи хабзэкӏэ Кавказым фрищӏыхьт. Фи хэкум къизыш ем зэ и лъапэ, къыщыхъурт илъэгъуауэ жэнэт пщӏыхь. Арщхьэкӏэ пцӏыр здэуэркъ мы дунеижьу, здэмысэу хейхэм мысэхэр здэхейм, лъыпсае зауэм къыфхукъуэури и жьыр, ищӏащ фи натӏэу щыӏэм я нэхъейр. И ныкъуэр фикӏуэдащ зэуапӏэ губгъуэм, и ныкъуэр гъеймрэ узымрэ фихьащ. Абыхэм къащӏэнар ищхъэрэ жьыбгъэм, зэрыдунейуэ дыщрикъухьащ. Дэ дгъэлъэпӏэнущ дыпсэухукӏэ фи цӏэр, флъэкӏащи фи псэ къабзэхэр щӏэфтын, къарукӏэ къывэбэкӏ хамэдзэ фӏыцӏэм, лъэпкъ щӏыхьыр имыщӏыным лъэгу щӏэтын.